Mais attends, ça revient à fond, hein. Oh. En plus, les changements d'appui, ça vient progressivement. T'as l'impression que. Oh là là. Ah, t'as réussi là où j'ai failli, c'est-à-dire faire un tour sans faute en fait. Je pense que le fait que ça soit pas la tienne, c'est que tu fais vraiment attention. Ouais, peut-être. Ah, est-ce que si tu la sautes comme il faut, hein. Tu parlais de laquelle?